Bismillahirrahmanirrahim. Wa mudafa'ati hadatsin. Dan mudafa'ah hadatsin. Mudafa'ati hadatsin, didesak oleh hadas, terdesak hadas. Hadas nyang dimaksud inoe sebabnya, sebab hadas, iek ataupun ék ataupun geunteut lhèe boh. Sabab meuseuntoh ureueng inong hana mungken didesak, hana mungken teudesak geutanyoe, mak ureueng inong, teudesak kan. Makna jih ikarat. Ikarat lé ék, ikarat lé iek, ikarat lé geunteut. Jadi, peue takheun? Brat that sakét geunteut, brat that sakét ék, brat that sakét iek. Hai, sakét ék, sakét iek, sakét geunteut, nyan mudafa'ah. Tolak lé hadas, yaitu didesak geutanyoe lé hadas. Idesak lé iek, meukarat sakét iek, idesak lé ék, meukarat sakét ék, idesak lé geunteut, meukarat geunteut. Kali dah teubayang, geunteut ka umek-umek bak punggong. Jamaah ka teudong. Nyang tajak u krueng lom, leupah jamaah. Tajak u krueng lom, leupah jamaah. Nyan makruh bak jamaah. Lam yumkinhu tafrighu nafsih. Iek atau ék atau geunteut yang hana memungkin akannya seorang oleh mengosongkan dirinya dan bersuci kembali sebelum luput jamaah. Jok that krueng deh. Tajak u krueng lé, tajak u krueng. Nah, leupah jamaah. Nyan ka udhur jamaah. Beda, oh, kulah nyan. Brat that sakét ék, nak kakoh empat. Tatoh ék, tatoh geunteut-geunteut, tatoh ék, tatoh iek, lhèe boh tatoh. Tatoh seumayang, meureumpok tatoh seumayang, meulikot-ikot jamaah lom. Nyan geutanyoe hana udhur jamaah. Mantong wajéb jamaah ataupun sunat jamaah di ateueh geutanyoe, ha, deungon makna hana makruh tinggai jamaah. Walau hana habéh rakaat treuk. Walau hana habéh rakaat meurumpok. Jadi, baru kheun udhur jamaah jeuet tinggai jamaah, bila tatoh ék nyan tatoh keu seumayang, han meurumpok seumayang jamaah. Nah, makna lam yumkinhu tafrighu nafsih wa tatahhuru qabla fautil jamaah. Likarahati shalah hina idzin, karena makruh seumayang di ketika itu. Wa mahallu ma dzukira fi hadhihi salasati in ittasa'al waqtu. Jih udhur jamaah, meukarat sakét iek, meukarat sakét ék, meukarat sakét geunteut, nyang apabila tatoh geunteut, tatoh iek, tatoh ék, watèe lheueh tatoh seumayang, han meurumpok jamaah lé. Nyan nyang kheun alasan jeuet tinggai jamaah. Dan mahal barang yang telah demikian, mahal barang yang telah disebutkan pada ini masalah, yaitu jeuet keu udhur jamaah, watèe ikarat lé geunteut, ikarat lé iek, ikarat lé ék, in ittasa'al waqtu. Jika luwah watèe mantong. Pakriban makna surah luwah watèe? Dengan saya kira, jikalau mendahului ianya seorang akan jamaah, qaddamaha. Jika mendahului ianya seorang akan lhèe boh bunoe, tatoh ék, tatoh geunteut, ataupun tatoh iek, adraka salata kamilatan fihi, jirumpok akan seumayang nyang sempurna dalam nyan watèe. Jadi, meurujit tinggai jamaah bila watèe lheueh tatoh ék, tatoh iek, ataupun tatoh geunteut bunoe, lheueh tatoh seumayang, mantong meurumpok seumayang dalam watèe sempurna. Wa illa, meunyoe hana meurumpok lé seumayang lam watèe sempurna, haruma. Niscaya hareuem toh ék, hareuem toh geunteut, walaupun ka ikarat keudéh. Payah peutheun geunteut, payah peutheun ék, seumayang laju ilèe. Niscaya hareuem ianya takdim lhèe boh bunoe. Seulama hana dikhawatirkan daripada tinggai salah saboh keduanya akan mudarat yang membolehkan tayamum. Mubihat tayamum maknanya darar yang membolehkan tayamum. Contoh, ada nyawa. Ataupun beureutoh, beureutoh sigeumbong iek. Hana peutrön ié, beureutoh sikumong ié. Nyan ka darar nyang membolehkan tayamum. Mana darar yang membolehkan tayamum? Darar yang membawa binasa kepada anggota dan nyawöng. Nyan mana darar nyang boleh tayamum. Nyoe meunyoe tapakai ié, anggota geutanyoe nyoe luka, sehingga han puléh-puléh jeuet keu cedera anggota, ataupun teubiet parot nyang keu jih, nyang keu darar bak anggota keuh. Ataupun meunyoe tajieb, meunyoe tapakai ié keuteuh seumayang, hana lagèe tajieb, maté teuh. Jieb ié jeuet tayamum. Jadi meunan cit sinoe, jatoh ék ilèe, jeuet tinggai seumayang. Ha, jatoh ék tu baru buet seumayang, tapi seumayang ka u luwa watèe. Nyan meunyoe kana darar mubihat tayamum. Tapi meunyoe hana troh bak darar mubihat tayamum, ék meukarat ék teumeuteng, ataupun ék meukarat ié teumeuteng, lheueh tateue seumayang tu, watèe tatoh ié, trép bak iteubiet, sabab ka teupeutrön meunoe. Ha, nyan hana peue-peue, ék trép bak iteubiet. Tapi meunyoe sempat beureutoh kumong ié tu, ha, nyan ka jeuet tinggai seumayang. Toh ié jih lé. Adak seumayang iteubiet u luwa watèe. Jadi dua boh kayém dua. Wa illa qaddamahu. Ha. Dan jika dikhawatirkan akan darar yang boleh kena mendahulu akan dianya salah satu bunoe. Boh ié, boh ék, boh geunteut. Jadi dua boh kayém. Yang pertama untuk uzur jamaah, bila tatueng seumayang, lheueh tatoh ék atau geunteut hana meurumpok lé jamaah, nyan barô kheun uzur. Tapi meunyoe meurumpok jamaah, nyan geutanyoe payah taseumayang jamaah ubé-bé meurumpok. Dan meubarô jeuet tapeudahulukan jak toh ék, jak toh ié, bila geutanyoe watèe tatoh ék, tatoh ié, tatueng seumayang, meurumpok seumayang mandum u luwa watèe. Ha, tetapi meunyoe han meurumpok seumayang u luwa watèe, nyoe wajéb seumayang ilèe, peutrön ék, peutrön ié, jika hana darar nyang membolehkan tayamum. Sambung. Ka jeulaih tu dah ka, kan? Wa illa qaddamahu wa in kharajal waqtu kama huwa zahir, dan jika na darar nyang membolehkan tayamum, nyoe peudahulu salah saboh bunoe, walaupun jiteubiet watèe, sebagaimana barang nyang dianya barang itu ka zahir dak nas ulama-ulama. Jadi han jeuet peumeudarat droe. Han jeuet seumayang bira hana meudarat droe. Nyang ka uzur. Wa khaufi zalimin mudhafun li maf'ulihi. Dan jeuet tinggai jamaah lom karena takot zalim, takot si zalim. Contoh uzur khas lom adalah takot si zalim. Sabab zalim nyoe peurorang jih ditujukan kepada seorang. Geutanyoe na ureueng nyang keuneuk ilanya geutanyoe. Meunyoe tateubiet jamaah, ipreh bak simpang peuet treuk. Ipo teuh. Mudhafun li maf'ulih, arti jih nyan khaufi nyan geuidhafah kepada maf'ul. Sabab masdar na dua ho geuidhafah, kepada fa'il dan kepada maf'ul. Inoe geuidhafah kepada maf'ul. Jadi nyang takot mazlum. Itakot lé si mazlum akan si zalim. Geutanyoe ureueng nyang ilanya lé gob, nyang keuneuk ilanya yo, yo di ureueng ilanya. Ipreh haba rot teuh. Geutanyoe geuidhafah kepada zalim. Kon geuidhafah maf'ul, kon geuidhafah kepada fa'il. Nyang itakot lé si zalim, han jeuet qadha jamaah. Ureueng nyang ilanya gob, yo, yo geutanyoe, ya, jeuet nyoe qadha jamaah. Nyang jak jamaah, yo, yo, geujeuet po tanyoe. Ya, khaufi zaliman nyang geuidhafah kepada maf'ul. Yaitu jitakot lé ureueng tinggai jamaah bunoe akan ureueng nyang zalim jih. Dan soe takot akan ureueng nyang zalim jih. Maka geuidhafah inoe bagi maf'ul. Ala ma'sumin min irdin, di ateueh soe nyang jeuet keu uzur takot si zalim, di ateueh ureueng maksum. Di ateueh ureueng maksum, arti jih ureueng nyang hana geuhadar darah. Ha, meunyoe ureueng nyang geumaksum, hana maksum, ureueng nyang geuhadar darah lagèe dina muhsan, ha? Hana hareuga darah gobnyan dan hana tika maté gobnyan, lagèe ureueng tarék salah, ureueng hana seumayang, nyan hana maksum. Ha. Nyan dak ilanya gob, ilanya keudeh. Ha, sabab nyawöng, sabab ureueng nyang hana seumayang, kira nyawöng, kira peue? Mangke meujak-jak, sabab saru jih ka geupoh ureueng nyan. Mangke meujak-jak, kan? Saru jih ureueng nyan ka maté, ya. Hana geupoh, malah antara hana geupoh nyoe ka keu huköm bangke, lagi bangke meujak-jak ureueng hana seumayang, ha. Jadi, nyang huköm jih ka geupoh maté. Cuman nyan hana ada dara keu ureueng nyan. Nyan bila ureueng nyang lagèe nyan, nah, nyan jeuet keu uzur. Kiban? Bagi jak-jak. Ka. Uzur nyan hana batas, ya. Itu sifeut lagèe tabi-tabi nyan, tabi-tabi uzur. Sifeut bu? Jadi, tabi-tabi lagèe nyan, tabi-tabi. Ah, tabi-tabi hana batas na. Ha, tabi. Ya. Soe zalim inoe? Idok ivaksin. Nyan ya mantong. Nyan na ureueng zalim ivaksin, idok pih rasa banyak ah. Ya, nampak dasar. Pane teuzalim min irdin, daripada harga diri. Dina teuh. Kan meusipo. Irdin, harga diri. Nyang meutajak meurumpok jih teunak sabe. Nyang keu bèk teubiet jeumaah nyoe, keunong teunak. Peurara harga diri ka jih. Nafsin nyawa ngon ipoh teuh. Malin ataupun rampah harta teuh. Au ikhtisasin ataupun icok ikhtisas, icok asèe, icok pupuk, pupuk kompos, pupuk kompos. Pupuk kompos nyan hana milék, tapi ikhtisas, ikhtisas geupeutrön cit. Ha. Asèe na saboh asèe malém nyoe. Asèe malém kan najih, ka hana milék jih. Pun ikhtisas, ya. Ha, mie, mie carông drop tiko. Ha, ikhtisas. Ha, mie tajak keunan icok mie teuh. Nyan jeuet jaga mie teuh. Ureueng cuba. Fima yadhharu lahu. Pada barang nyang zahir dia barang. Lahu aw li ghairih. Atra nyan boh milék droe, boh milék gob. Milék gob teuh, jaga mie lé gob bak tanyoe. Nyan beuteubiet jeumaah cu mie nyan teuk. Ha, nyan teubayang jih rumoh. Kamoe tu kira. Tu keunan motor, ah. Takot keunong corona? Teumaudor nyan. Ya, ka udor sabe ju. Hai, miyueb ya tu. Miyueb ya, udor. Ibarat trok keunoe maté ke, maté ya tu. Ya, tapi nyoe, trok keunoe maté, pun maté ya keunong corona. Ha, nyan tinggai jamaah. Ya, ureueng hana ya, aju. Ada ya, ada ladôm maté ya, ladôm maté corona. Maté ya corona. Nyang le maté karena ya, maté kaya tanyoe ka apa? Ka daya tahan tuboh ka kureueng, maka keunong. Ya, nyang keujeuet keu sinan. Adih Allah ma'adzani abdih, ya. Lagèe diduga lé sahabat lagèe nyan. Tanyoe duga keunong corona, keunong teuh. Pakon? Ya, sabab taduga nyoe kujak keudeh keunong corona, kujak keunoe keunong corona. Meunyoe teuh, umbak ya gadoh daya tahan tuboh, gadoh imun tuboh. Bantu virus corona, sedangkan paru-paru. Daya tahan tuboh hana lé. Nyoe na daya tahan tuboh, inoe bak rukung ka gadoh. Ya, watèe bak rukung jih mantong trok, ka ilawan lé tuboh ju. Gadoh jih. Tapi ban daya tahan tuboh hana. Kenapa teuka ya stres? Ha, stres. Jadi, bang? Makanya minta maaf ya ju. Minta maaf ya ju, eh. Lagi ya, kalau tak mentang ya, tak betul ya ju. Wa illa lam yalzamhu dzabbu anhu fima yazharu aidan khilafan liman qayyada bihi. Wa dzikru zalimin tamtsilun faqat. Nah, ini teumang bahkan. Walaupun hana lazim akannya seorang oleh mempertahankan daripadanya harta ikhtisas. Menurut pada barang yang zahir ianya barang pula. Peumeukeusut murit deungon hana lazim, deungon bahwa na ianya dza ruhin. Ya. Itu mempunyai roh. Nyan lazim, lazim. Yang wajib, yang mempunyai roh. Adapun harta, yang harta yang hana mempunyai roh, lagèe honda, nyan hana wajib tapeutheun. Tetapi sunat tapeutheun. Atau sunat peutheun, wajib peutheun, han geubi peutheun. Meunyoe ghairu maksum nyan han geubi peutheun. Meunyoe ureueng hana seumayang nyan, icu harta geuh icu hana geubi peutheun. Ghairu maksum. Sunat maksum, ureueng maksum, tetapi harta kon mempunyai roh. Lagèe honda, breueh, padé, nyan hana wajib. Tapi meunyoe mempunyai nyawöng, lagèe binatang, lamiet, ialah nyan wajib tapeutheun. Ha, dza ruhin bang. Nyan contoh nyang wajib. Jinoe kon harta nyan hana ikeubah bak geutanyoe. Hana isimpan bak geutanyoe. Meunyoe isimpan bak geutanyoe, ka wajib tajaga. Tapi harta i rumoh jih. Nyoe ureueng hana meusidroe i rumoh nyan, nyang na lôn. Nyan meunyoe kujak lôn, asai ka wék-wék dipajoh mi jih. Na asai saboh ka wék-wék jih, pajoh mi jih. Nyan geutanyoe udhur jamaah, tajaga mi ureueng nyan. Memang hana wajib tajaga geutanyoe, ikhtisas kau nyan ka. Hana wajib sebab hana geutitip bak geutanyoe. Memang geutitip bak geutanyoe ka wajib, ha? Meunyoe hana geutitip bak geutanyoe, hana wajib nyan. Kon wadi'ah indahu dan kon barang roh. Ha, ni nyang roh. Nyan makna yudzabu alaihi. Jadi harta laén ataupun harta laén nyang hana geutitip. Di dalam na tamah kait tu. Wal muradu bima yalzamu dzabbu anhu ayyakuna dza ruhin. Ini kan selalu baca tanya. Ya. Atau au nahwi wadi'atin. Nyang keu kubah simpan bak tanyoe. Ya. Ha, kalau lupa tanyoe kan. Simpanan bak tanyoe. Na honda saboh, menjaga si ai. Nyan ka wajib, wajib ta apa? Wajib tapertahankan. Sebab ka simpan bak tanyoe. Tak na roh ke deh. Meunyoe mi nyang meuroh, beudah hana geusimpan geutanyoe, wajib cit tapertahankan. Jadi boh wajib, boh hana wajib, tetap geutanyoe jeuet udhur jamaah untuk tajaga ata nyan, tapeulara ata nyan. Ceukat zalim adalah tamsil, maka hanyalah. Ha, ceukat zalim hanyalah. Bila tajak bak Jumat tatakot binasa droe teuh, dengan sebab keunong corona, termasuk udhur. Ha, ka tamong kata pemerintah inoe peugah kan? Tamong. Jadi zalimin nyan, zalim nyoe hana meucéh na zalim tadi. Binasa droe, meunyoe tajak, binasa harta. Meuta hana zalim nyoe, meunyoe lôn jak, nyang musém nyoe tutong rumoh. Ataupun ipok rumoh lé gajah. Meunyoe na lôn, kong rhem ka iplueng gajah. Nyan jeuet ngon udhur jamaah, udhur jamaah. Jadi, hana meucéh si zalim, kita khawatirkan. Penyakit, takhawatirkan pun jeuet ngon udhur jamaah, udhur jamaah. Asai ya. Ha, bui, rimueng. Rimueng ka lheueh. Rimueng ka lheueh. Nyoe meunyoe tajak ikuran teuh. Ikuran teuh rimueng. Nyan ka jeuet keu udhur am. Meunyoe rimueng lheueh jeuet keu udhur am. Tapi meunyoe apabila sabai cit, jeuet keu udhur am. Teuma meunyoe harta nyang ka teuteuntu, zalim nyang ka teuteuntu, ataupun binasa nyang ka teuteuntu. Jadi, rheueh rimueng, rheueh corona, saban, rimueng corona sigitu saboh dia. Saboh huköm. Sabab rimueng pih kab tanyoe maté, corona pajoh tanyoe maté dia. Disentri, ya. Musim taun, taun pun, cacar ataupun barang kapue. Nyan ka jeuet udhur. Pat? Nyan keuh bak teumpat nyang ka tazan na atra nyan. Mam nyoe lheueh rimueng ideh takeungon, tayue inoe pasai. Ya. Nyoe lheueh rimueng ideh takeungon. Mam ka taeu pasai geutrok ureueng pak di rubai ka rimueng ureueng pak. Peue payah yue that, peue payah yue duek i rumoh deungon lôn. Padahai soe yue duek i rumoh, cit hana teubiet lé. Asai tatreun, asai ureueng ka itreun, gum isumpom lé rimueng. Tatreun treun lom. Iyue teubiet, hana teubiet. Ha. Bèk lé enta pajoh, bèk lé enta mita breueh, bu hana tem pajoh. Meunyoe apabila kajak ka pajoh bu mantong rumoh lôn, hana tem, tidak pajoh bu mantong, hana tem. Mam nyoe hana sapeue na, ipeugah hanya rimueng, ya, peumaop itu. Ha, nyan jeuet keu udhur. Jadi, beukana baru jeuet keu udhur. Nyoe hana jeuet keu udhur. Lagèe corona meunan cit, bak gampông geutanyoe kana. Asai kana ka reubah di dua droe, ka reubah di lhèe droe, nyan ka payah ka wajéb tapeugah. Ha, ka jeuet keu udhur. Mam nyoe corona ideh Arab keudroe, ideh Cina keudroe, tanyoe keunoe pat. Ha. Adapun na sidroe-droe ureueng keunoe, tapi ka kon taeun lagèe sidroe-droe. Meumaté ngon cirét, pih le sidroe-droe. Oke. Bana ureueng meuninggai ngon cirét, cirét ka meunular cit. Disentri kiban meunular. Cirét meunular, disentri meunular, demam. Demam berdarah lah. Lam 3 minggu na dua droe ureueng keunong demam berdarah, nyan gohlom tataeun nyan. Nyan tanyoe mantong jeuet, mantong jeuet jak seumayang Jumat, mantong jeuet payah, mantong sunat jamaah. Tapi ka demam berdarah, ka meurita, ka tiep uroe keunong, ha. Ha, nyan baru peusiblaih droe. Maka meunyoe lôn peugah, udhur nyan bak soe, nyan udhur khas. Meunoe udhur khas. Geutanyoe ka teuntèe ureueng ka watèe 60 lagèe lôn. Ha? Óh lheueh nyan na peunyakét bawaan, na peunyakét bawaan. Ha, lheueh 60 peunyakét bawaan. Jadi, daya tahan tuboh tanyoe hana. Daya tahan tuboh tanyoe hana. Meunyoe tajak, ha, bila na corona, bit keunong. Sedangkan gampông tanyoe kana, sidroe dua droe keunong. Nyan ka udhur bagi ureueng nyan. Tapi bagi ureueng muda hana peue. Ha. Jadi, bèk tôb jamaah, bèk tôb Jumat. Le that ureueng laén. Sidroe droe nyang na lagèe nyan lagèe. Nyang jeuet keu sabab. Bagi ureueng teuga hana masalah. Adak kana lam gampông nyan sidroe dua droe keunong ureueng nyan. Sabab nyang ka meuninggai-meuninggai bunoe, umu nyang ka tuha ngon ureueng nyang ka trép sakét. Nyan nyang meuninggai corona tadi kalian. Memang si ahli virus peugah corona nyan, ini kon penyebab kematian. Ha, tapi mematikan bagi ureueng nyang hana daya tahan tuboh. Maka ureueng sakét. Nyoe bagi ureueng daya tahan tuboh, jih hana mematikan. Ahli virus meunan peugah, ada pemerintah meunan cit peugah. Teuma yue jaga, yue peulara ureueng jih peugah. Maka, tanyoe bèk tateubiet meurangkaho. Jadi meunoe peugah. Ureueng jih tayue jaga, keu ureueng nyan bèk tateubiet. Masa ureueng ramé jih teubiet. Ureueng nyan mantong tateubiet rumoh, ureueng nyang ka hana daya tahan tuboh nyan, ureueng nyan. Ha. Nyan ada ureueng nyan pih ka geupeudhor jamaah. Ha? Di ka ureueng sakét, judroe ka sakét, kana udhor khas gobnyan. Jadi kon trok meuseujid, kon beujareueng dong, kon. Cuma ureueng nyang imun daya tahan tuboh ka leumah, baik karena ka sakét ataupun karena ka tuha that umu, nyoe ureueng nyoe mantong jeuet geupeudhor jamaah. Jadi ureueng nyan mantong nyang hana jak meuseujid. Jamaah sabe keudroe-droe, sabe leumo-leumo i rumoh keudroe. Ha, ngon ureueng inong. Jadi ureueng nyang biasa teutap udeb seumeujid, teutap udeb Jumat. Teutap dong seuh lagèe nyang kana. Hana peue krab-krab dong seuh. Memang roh, na roh, beutôi-beutôi. Ha, khaufu zalimin, ada jih khaufu nafsin mana jih. Takot binasa jih. Ha, karena jih keu sabab udhor jamaah, beutôi, jih keu sabab udhor jamaah, jih udhor jamaah, udhor jamaah jih. Tapi bagi soe? Bagi si makhuf, si khaif, ureueng nyang khawatir. Mana ureueng khawatir? Ureueng nyang hana daya tahan tuboh. Bagi ureueng nyan nyang udhor mantong. Bagi ureueng tuha meunyoe sehat that mantong, hana peunyakét bawaan, daya tahan tuboh gagah keudroe, meunyoe drop han keunong. Ha. Dak umu ka 70 thon, insya Allah han keunong. Ya, hana udhor nyan. Jadi, kai peugah doktor, droen hana lé imun. Tates, tates antigen hana lé. Teupeu. Nyoe bèk jak keunoe. Nyan ka peugah lé ahli khibrah keu nyan. Nyan ka udhur pribadi kheun. Bèk mandum-mandum hanjeuet jak, hanjeuet rapat nyan ka kon. Nah, tetapi jangan berlebihi. Bèk sampai meremehkan droe nyang ubé nan. Ada meremehkan. Nyan biasa jeuet. Meremehkan alah peue nyoe peue jih. Ha. Nyan jeuet cit. Nyoe kata kalian kenyataan bagaimana teremehkan cit na. Wa in kharaja bi ma'iyati. Oh, bukan. Wa dzikru zalimin tamsilun faqat. Wa in kharaja bihi ma ya'ti, walaupun keluarlah dengan kait zalimin oleh barang yang akan datang, oleh barang yang akan datang ianya barang. Nyan. Walaupun kait zalimin nyoe na geupeuteubiet. Makna jih, keluar dengan kait zalimin, hana zalim. Ureueng nyang berhak, dzi haqqin alaihi. Ideh keudeh ukeue bah. Makna jih, ureueng zalim. Keluar dengan ureueng zalim, ureueng nyang na hak, geutanyoe tapoh yah gob. Geutanyoe ka tapoh yah gob. Dan ka ipeuputoh huköm lé hakim, geutanyoe keunong kisah. Hana jalan geupeumaáh lé. Hana jalan geupeumaáh. Hana jalan geupeumaáh lé. Meunyoe teubiet icok kisah nyan, hanjeuet ngon udhur jamaah. Teubiet aju keudeh. Tapi memang kisah hak icok. Tapi meunyoe na jalan ipeumaáh, laén lom teuk. Nyan jeuet geusé, kadang aturan teuk. Meunyoe tasé-sé, kadang watèe ka trép puléh beungèh, peumaáh. Nyan jeuet thèe. Ha. Jadi, dikeluar dengan zalim, na punya hak. Walaupun nyan tetap zalim nyan hanjeuet kait teuh. Ha. Jadi, meunyoe meunan zalimin nyan na kait saboh teumpat, hanjeuet kait bagi nyang laén. Mana hanjeuet kait bagi laén, bila hana ureueng zalim, tetapi tatakot di ateueh binasa jiwa droe teuh, ha, lantaran na peunyakét ataupun na peue-peue tanyoe, ureueng zalim hana, nyoe teumasok cit udhur. Tetapi bila tatakot kon karena ureueng zalim, karena na hak gob icok kisah ateueh tanyoe, han tateubiet, nyoe hanjeuet ngon udhur. Jadi zalimin nyoe kait bagi sebahagian, hanjeuet kait bagi bahagian nyang laén, ibarat. Ha, jadi hanjeuet kait bagi masalah nyoe. Bagi masalah peue? Bagi masalah hana ureueng zalim min aslih. Hana ureueng zalim dan hana mustahik kisah ateueh tanyoe. Nyan lagèe tanyoe teutap udhur jamaah. Idzil khaufu ala nahwi khubzih fit tanuri udhrun. Ha, khaufan, aidan. Karena ya teuh, di ateueh rutinya seorang lam kanot, nyan jeuet ngon udhur, tanyoe ka tatagun bu. Ruti, ureueng Arab ka tagun ruti, geupanggang ruti nyang kana. Nyoe meunyoe ka bah angoh. Angoh ruti nyan tapajoh lé tu. Nyan tinggai jamaah, preh masak ruti. Meunyoe tapeuleueh tu pasti. Jadi hana tatagun, hana jadi tatagun kan? Ha. Dia kata lawak ruti, hana jadi tatagun. Nyoe pasti tu. Dua jamaah ka pasti adonan. Ha. Ka hana peue-peue. Jeuet keu udhur jamaah walau hana wajéb. Maknanya peugah bunoe hana nyawöng, contoh hana wajéb. Nyan jeuet keu udhur jamaah cit walau hana wajéb. Jadi teungoh peugah wajéb teugah. Walau hana wajéb teugah. Teuma toh contoh hana wajéb teugah lagèe nyan. Jadi nyang nyan teutap jeuet keu udhur. Itamong lam hana wajéb teugah. Ka nyang wajéb teugah mantong jeuet keu udhur, kait bunoe. Wa illam yalzamhu dzabbu anhu. Ha, jadi inan nyang khilaf. Jadi kait nyan bagi khilaf. Adapun pendapat nyang muktamad, ada hana nyang wajéb teugah pun jeuet keu udhur jamaah, jeuet keu udhur jamaah. Berarti sinan hana khilaf jaga ruti bah. Ya teuh ruti lam kanot, jeuet keu udhur pula. Tapi hadza illam yaqsid bidzalika isqatal jamaah. Jika hana ikasad dengan demikian adoh ruti bunoe akan gugur jamaah. Si saja keudroe. Ramah ruti tu majid keu udhur jamaah. Watèe nyoe kan teungoh kutet ruti, padahai meunyoe ijak aju keudeh hana meuhajat keu ruti nyan dilèe, jiadok ruti tu, jiadon pu, jilawok teupeu ruti tu, di woe bak jamaah, bak jamaah. Ma meunyoe ikasad, nyoe sabab tatot ruti, jeuet keu jamaah, tadok aju ruti tu, meunyoe tajak bak jamaah. Ka basi nyoe, maka jeuet keu udhur jamaah. Nyan saban lagèe, apa saban? Lagèe meulah tambu, meulah tambu. Teungku Tambo kheun na. Saban lagèe Teungku Tambo. Kiban Teungku Tambo, geudeungoe gobnyan geubeuet lagèe nyoe, geudeungoe teuk. Udhur dong jeuet duek. Ha, udhur dong jeuet duek. Nyan watèe geujak Jumat, mita aju Tambo, jameun kana gantung Tambo nyan. Bak binéh meuseujid, bak binéh meuseujid. Mita aju Tambo, geudong aju Tambo, geuduek aju Tambo nyan. Dan geubeudôh pok Tambo. Hana geubeudôh. Maka geuseumayang seurang geuduek sabe nyan. Nyan saban, nyan saban, nyan saban leumo. Itajah nyang peugah ruti mangat udhur jamaah. Nyan ureueng nyan hana jeuet udhur jamaah. Nanti geusaja geuduek semua, mak bèk jeuet geudong. Nyan gobnyan hana udhur dong. Dah sembahyang. Jameun na peugah Teungku Tambo. Geujak. Sabe geuseumayang, geuseumayang geuduek sabe, aju Tambo nyan geuseumayang geuduek sabe. Tanyong lagèe keupeue droeneuh geuduek, keupeue droeneuh nan jak seumayang sira duek kheun. Sabab meunyoe taseumayang sira idéh, jeuet tadong, hana udhur dong kheun. Maka lôn seumayang sinoe, jeuet lôn dong mupok keu Tambo. Keu lôn duek kheun, jadi jeuet lôn seumayang sira duek inong peugah. Nyang keu, ada peubunoe sabe na geuyue. Geukira na tameh nan. Geumeunasah that Tambo. Wa illa lam yu'dzar, dan jika tidak hana ikasat, tapi ikasat bak rukun jamaah, nyan hana peumaaf cit, hana peuudhur cit. Tapi wa ma'a dzalika law khasyiya talafahu saqatat anhum, kama huwa dzahirun li nahyi an idha'atil mal. Dan beserta demikian hana peumaaf, jikalau khawatir ia seorang akan talaf cit harta jih, niscaya gugur ia jamaah daripada seorang, sebagaimana huwa zahir, karena dilarang daripada peusia-sia harta. Man sipu sibalah hana peumaaf. Faedah hana geupeumaaf, arti jih meukroh teuk ruti watèe nyan, saban lagèe tinggai jamaah. Nah. Ya, namun bagi jih ka jih hana jamaah, tapi lheueh teuk ruti deungon reuncana mak bèk payah jamaah, nyan huköm teuk ruti nyan meukroh. Tapi jamaah ka jeuet tinggai, memang ka lheueh meukroh bak tinggai jamaah. Jamaah ka jeuet tinggai, ka lheueh meukroh. Meukroh bak teuk ruti. Ithèe meukroh inoe bak tinggai jamaah, keudéh bak peugöt seubab. Dan meunangki huköm bak pajoh benda nyang mubèe. Pajoh boh drien. Pajoh boh drien. Ka Jumat tanyoe, pajoh boh drien. Deungon kasat, bèk payah jak bak Jumat. Bak bram nyang bèk apa-apa, hana payah jak Jumat. Nyoe ada pajoh boh drien ju, kadang-kadang Jumat. Dia latan peugah ni ya, balik pajoh boh drien, guru om tu mabök ureueng meusaboh meuseujid. Ilôn ka udhur Jumat. Ka udhur Jumat. Nyan hana udhur Jumat peugah. Maka berdosa dengan hana hadir Jumat karena wajibnya Jumat dan tinggi di itu. Walaupun beserta bèe tadi, payah jak cit. Lakin yusannu lahu sa'yu fi izalatih. Tapi sunat bagi gobnyan geuusaha untuk gadôh. Untuk gadôh bèe. Maka jeuet ie lam pruet kamu. Jeuet ie lam kulét drien ka gadôh bèe boh drien. Muek breueh. Jieb kupi ho, peue nyang gadôh. Bukan jih payah usaha peugadôh, gadôh bèe. In amkana jika mungkin. Wala farqa inda adami qasdi dzalika baina ilmihi binudjihi qabla mautil jamaah, fautil jamaah, wa adamihi alal wajah. Dan hana beda huköm jeuet keu udhur di kutika hana kasat demikian, hana kasat peugugur jamaah, di antara yakin lé jih deungon masak ruti gohlom luput jamaah dan hana yakin. Adameh hana yakin. Peue geucarat keudeh, baru jeuet keu udhur jamaah bila tateuk ruti deungon kata kasat, deungon kheun takasat peugugur jamaah dan tayakin masak ruti gohlom hase jamaah, gohlom luput jamaah, masak ruti, maka tateuk. Ha. Beuharôh tayakin lagèe nyan baru jeuet keu udhur. Nyoe hana beda. Ada hana tayakin pun, nyoe ka meuhajat keu teuk ruti, memang tanyoe meuhajat, teungku, teungku ju ilèe. Beudat treuk nyan dan ata luput jamaah, ka kira nyan ho, udhur. Nyang bèk takasat mantong teuk ruti nyan untuk mangat azar jamaah. Hana geusyarat beutanyakin keudeh masak yoh gohlom luput jamaah. Ala rajih di ateueh pendapat yang pertama. Bisyarti ayyahtaja ilaihi, dengan syarat bahwa berhajat ayah sarang kepada ruti lom. Bèk tateuk ruti hana peureulèe pih. Deuk hana, sapeue hana, ada tateuk ruti kalau tu. Jadi hana kasak gugur jamaah, nyan kira kasak gugur jamaah tu. Sebab hana meuhajat pun tateuk. Wa ayyakhsya talafa lom. Dan geusyarat berhajat qadha jamaah, beu khawatir akan talafnya. Lau lam yu'khidhu. Jikalau hana itot. Meunyoe takeubah adonan, takot basi. Ha, tapi meunyoe takira adonan nyoe na boh pengawet, han basi, nyan keubah mantong bèk tot. Jak aju jamaah keudeh, ataupun peuleueh apui aju. Dia sambung. Meunyoe ruti nyoe kan basi. Jameun mungkin nyoe. Tepung kurang gèt ka. Mah geulawak. 15 minit ka basi, mana tateuk. Ha. Amma khaufu ghairi zalimin. Adapun jitakot kon keu ureueng zalim. Keu ureueng laén nyan, keu ureueng na, tapi keu ureueng nyang, keu ureueng nyang peumasa jiwa na. Keu ureueng laén nyang peumasa jiwa na, tapi kon zalim lagi. Kita contoh, kadhi haqqin, jitakot keu ureueng nyang mempunyai hak di ateueh jih, nyang wajéb ianya hak. Secara fur. Hana secara fur, ka lheueh geupeutuh lé hakim, huköm, dan hana jipeumaáh. Nyan fayalzamuhul hudhur, maka lazim akan gobnyan oleh hudhur Jumat, wa taufiyatuhu. Lazim hudhur. Hudhur jak peue? Jak peuputôh huköm. Lazim akan gobnyan hudhur jak peuputôh huköm, wa taufiyatuhu, dan melaksanakan, menyempurnakannya huköm. Ya, lazim jak theun. Nyan bagi ureueng nyan hanjeuet ngodor jamaah. Makna jih, meunyoe ka tanyoe ka wajéb jak untuk icok kisah, nyan bila ka troh watèe jamaah, geutanyoe payah jamaah. Walaupun troh keudeh, itimok laju jak kisah. Ha, sabab pakon? Sabab geutanyoe ka harôh tadatangkan keunan dan ka harôh tasempurnakan. Bah na geumeusom lé. Watèe hana jeuet meusom, ka keuh sunat hadir jamaah, hanjeuet ngodor jamaah. Wa ka khaufi ala nawi khubzihi khaufu adama imbati badrih. Ha, dan saban lagèe luputnya seorang di ateueh seumpama rutinya seorang, itu takutnya seorang di ateueh hana timoh bijèhnya seorang. Ban takalon bijèh padé ka meugeunèh beugeunèh. Ka timoh teulimong, ha? Nyoe mah hana tatabui laju keudôh. Nyoe tatabui nyoe mah, 15 minèt tu ka jeuet keudôh. Nyan taba huköm lé, jak tabu nyan jih lé. Au dha'fihi. Au akli nahwi jaradin lahu. Au fauti nahwi maghsubin. Lau ishtaghala anhu bil jamaah. Ataupun leumohnya bijèh kon han timoh. Au akli nahwi jaradin lahu, ataupun ipajoh lé soma daruet bagi nya bijèh. Kiban? Dak seumemprot ilèe. Contoh daruet geudapati tulo, ha? Au fauti nahwi maghsubin, ataupun dikhawatirkan luput seumpama barang nyang ka lheueh dirampai lé gob. Ka teurumpok barang nyang ka rampai lé gob, teurumpok, bah, hana teurumpok po rampai lom. Nyoe meunyoe tasidang jamaah, ka gadôh ipu teubiet barang-barang nyan lé jam. Barang maghsub lé. Ha. Barang maghsub ka tatumpok, tapi hana teusoe ghasab ka? Ha, teusoe ghasab lom. Maka tacok ilèe barang maghsub nyan tapinah, ha, tacok pulang keudroe tu, baru tajak jamaah. Nyoe meurumpok, mana meurumpok, keucok nyan jih lé. Lau ishtaghala anhu bil jamaah, Jikalau berbimbang ianya seorang daripada mandum-mandum nyan, daripada atra nyang telah disebut nyan, bil jamaah, dengan sebab jamaah. Nyan jeuet keu udhur jamaah. Jadi, han itimoh bijèh, niet itimoh bijèh, ipajoh lé jaruet bijèh, gadôh barang nyang teurampas nyang ka teurumpok, barang geutanyoe irampas lé gob ka teurumpok. Óh lheueh nyan meunyoe tajak seumayang jamaah ilèe, peuplueng lom barang nyan treuk. Ya, peue siblah nyan, nyan jih lé mandum. Ha, jadi adak tinggai jamaah hana peue. Wa yadhharu fi tahsili tamalluki malin annahu udhrun in ihtaja ilaihi halan wa illa fala. Ya. Nyan adalah mandum-mandum contoh tanyoe gadôh harta nyang kana. Gadôh harta nyang ka, jeuet keu udhur nyoe gadôh harta nyang kana. Hai. Ha, maté bijèh, ka gadôh harta nyang kana cit. Ha, kureueng timoh bijèh, mat gadôh harta nyang kana cit, ipajoh lé saban mandum nyan gadôh harta nyang kana. Nyoe pakiban untuk tarumpok harta nyang na paki. Ha, tarumpok harta nyang na. Nyoe meunyoe kujak jamaah ilôn, meunyoe lôn jak jamaah nyoe, nyoe han lôn meurumpok, beu inoe moto ka itamong. Bak binéh krueng. Moto ka itamong. Agak han nampak piano. Ataupun udah putreun barang, ha, nampak putreun barang. Moto ka itamong. Nyoe kiban untuk menghasilkan harta. Nyoe keu menghasilkan harta, itu menghasilkan harta nyang kana. Harta nyang gohlom na, ha. Nyang geupeugah dan bermula yang lahir, wa yadhharu, dan lahirlah pada menghasilkan tamalluk harta, bahwa sungguhnya untuk menghasilkan mula jeuet keu udhur cit. Tapi in ihtaja ilaihi. Memang cit hana péng keu uroe nyan tanyoe. Tapi meunyoe na péng laén uroe nyan, nyan jeuet keu udhur. Bah putreun gob keudeh. Tanyoe jak jamaah laju. Tapi meunyoe hana péng cit inan sagai tok rezeki geutanyoe, nyan ka meuhajat. Berarti nyan ka jeuet keu, ya, putreun barang-barang deh. Ah, tu keunan geupeugah lam kitab, ha. Peue nyang na geupeugah. In ihtaja ilaihi halan, jika meuhajat bak uroe nyan laju. Hana péng teuneuk. Tapi meunyoe na péng uroe nyan meuhajat untuk ubak keu singoh, nyan hana dikira udhur. Jeuet jak, wa illa fala, hana jak uroe nyan. Kiban? Kiban? Saban nanti ya, gadôh harta ka? Meunyoe takhawatirkan, tapi takhawatirkan gadôh. Meunyoe na aneuk miet. Ha, hana takhawatirkan gadôh, jangan beri alasan kan? Nyoe ka takhawatirkan gadôh. Jadi saban jih untuk menghasilkan harta, tapi meukaén untuk menghasilkan harta, meuhajat keu uroe nyan. Meuhajat keu watèe nyan. Jadi hana breuh tanyoe uroe nyan, meunyoe hana tapeutreun barang. Hana breuh watèe nyan, meunyoe hana tapeuék anoe lam moto. Tapi meunyoe na breuh keu uroe nyan, nyan untuk uroe singoh, nyan jak jamaah ilèe. Kiban? Beutôi-beutôi hana péng. Nyoe beutôi-beutôi hana péng. Tu. Tu. Nyan kan tahsil mal cit kan? Jumaat. Nyoe Jumaat wajéb. Jumaat wajib. Nyoe jamaah sunat. Wajib berjamaah. Jamaah sunat. Nah, jadi menurut hukum. Berarti mana hana udhur jamaah dah jamaah, tapi wajib kifayah kan? Dan contoh lom takot jimulazamah. Iseutôt teusabe. Au habsi ataupun itheun. Ghariman. Ha, lé ureueng peutang akan ureueng gasien. Gharimi, gharimi, ya, gharimi mu'sirin. Lé ureueng peutang nyang gasien ataupun lé ureueng mutang nyang gasien. Meunyoe gharimin mu'sirin, ureueng mutang nyang gasien. Meunyoe gharimi mu'sirin, ya teutap beuidong lé ureueng peutang ureueng gasien. Jadi nyang teumakot nyoe adalah ureueng gasien. Nyang teumakot nyoe ureueng mutang. Nyang teumakot teutap ureueng mutang. Itakot lé ureueng mutang jimulazamah. Mana jimulazamah? Hai, hai, hai pu? Hai peuleueh-peuleueh tu. Jak awak tajak. Lé ureueng peutang ureueng gasien. Soe mulazamah lé peutang ureueng gasien. Soe takot ureueng gasien nyan. Ureueng gasien imutang bak gharim. nyang gharim nyan meunyoe ijak bak Jumat, meunyoe ataupun ijak bak jamaah, irumpok i meuseujid, hana puléh-puléh lé. Ijak hôi, seutôt hôi ijak. Nyan mulatamah keuh. Adapun si iteun, mana iteun iba bak hakim. Yue glab, mana bi péng lom, mana peuleueh. Padahai gobnyan hana bayeue. Nah, beda meunyoe ureueng na péng hana bayeue, nyan jeuet keu udhur jamaah, wajéb bayeue tangkop. Nah. Nyang keu mulazamati gharimi mu'sirin atau gharimin mu'sirin, dua boh jan. Di plan tu. Bari kalau tapi gharimi mu'sirin. Ya, ka. Jadi, hana lebih bukan kami, tapi ka nyang keu, yang kita baca. Masdarun, masdarun. Mulazamah nyan masdar, mudhaf li fa'ilih, geuidhafah bagi fa'ilnya. Maka meunyoe taidhafah bagi fa'il, hanjeuet peutanwin gharim, gharimi takheun. Nyan. Li'annahu hina idzin da'en. Karena si gharim di sinan di da'en. Ha, jadi meunyoe si da'en, kon jih nyang takot, jih nyang mulazamah. Kon ureueng teumakot. Ka hanjeuet peugharim. Jadi meunyoe si da'en, mu'sirin nyan treuk ka mudhaf ilaih jih. Sabab wasah mu'sirin harus keu si maden. Wasah mu'sirin harus keu si maden nyang teumakot. Nyang gasien nyan wasah ureueng mutang, kon ureueng putang. Meunyoe ureueng putang gasien na peue. Ha, si wajéb tabayeue ju, ureueng kaya wajéb tabayeue, nyang putang tanyoe, meunyoe ureueng gasien putang, si wajéb tabayeue bibi tanyoe na gasien teuh. Jadi nyang gasien di sinoe ureueng mutang, nyang gasien di sinoe ureueng, nyang keujeuet meunyoe taidhafah bagi fa'il, gharim nyan jeuet keu si da'en. Jadi meunyoe gharim si da'en, mu'sirin harus keu mudhaf ilaih, maka hanjeuet jih taboh tanwin. Nampak? Nah. Nah, wa misluhu, misalnya si gharim wakil jih. Si gharim hana inoe di Jakarta, tapi na utosan jih, na aneuk buah jih. Iya tacok péng bak geutanyoe. Na wakil jih. Au li maf'ulih nyan. Masdar nyang idhafah bagi maf'ulnya. Mulazamah idhafah kepada gharim, gharim jeuet maf'ul. Nyan fayunawwanu. Maka gharim nyan tataneuk. Li'annahu hina idzin maden. Karena di ketika itu jih ureueng mutang. Maka mu'sirin wasah. Mu'sirin jeuet keu sifeuet bagi jih. Nyang keu lôn peugah, mulazamatu gharimi musirin ataupun gharimin musirin. Dua boh jeuet tabaca bari. Meunyoe gharimi musirin, yo lé ureueng mutang takot jijak mulazamah lé ureueng putang keu jih, nyang jih nyan gasien. Lé ureueng putang ureueng gasien. Gharimu mu'sirin. Jadi ureueng mutang nyang gasien, jih nyang gasien nyoe. Jadi gharim, gharim jih mana jih. Jiteumakot keu gharim ureueng utang. Keu gharim ureueng utang. Ya, gharim ureueng mutang. Jadi mu'sirin keu mudhaf ilaih jih. Ya, maka jih harus bèk tatanwin. Hanjeuet taboh tanwin sabab jih mudhaf. Nyan. Ya. Meunyoe nyang taidhafah kepada maf'ul, itakot lé jih, ya. Akan sai takot, akan gharim ureueng putang nyang kaya. Ureueng putang, ureueng mutang nyang gasien. Au li maf'ulih. Jimulazamah, jitakot lé jih, jimulazamah lé si puda'en, akan soe mulazamah, akan gharim nyang gasien. Jadi gharim nyan maden. Gharim nyan jih keu ureueng mutang. Ha, jadi dua boh. Meunyoe taidhafah kepada maf'ul, nyoe gharim nyoe ureueng mutang dan mu'sirin wasaf jih, sifeuet jih, gasien. Tapi meunyoe idhafah bagi fa'il, gharim nyan ureueng putang, sedangkan mu'sirin keu mudhaf ilaih, maka jih hanjeuet tatanwin. Keempat. Nyoe ka bicara ka i'rab. Hadza in ajaza an isbati isarih au asura alaih. Bermula ini jeuet keu udhur, jika idrop geutanyoe gasien, hai tabayeue utang, idrop lé ureueng putang geutanyoe, ataupun geutanyoe takhawatirkan jidrop lé ureueng putang, ha, jikhawatir lé ureueng mutang jidrop lé ureueng putang jih, nyoe barô jeuet keu udhur Jumat, bika leumah ureueng nyang mutang untuk mengisbatkan gasien jih. Manang isbat gasien jih untuk peusaksi bak hakim nyang bahwa jih ureueng gasien hai bayeue utang. Nyan meunyoe hana leumah, meunyoe hana saksi. Ipike lé ureuëng mandum kaya geutanyoe. Nyan meunyoe leumoh baru jeuet peusé. Au asura alaihi ataupun sukar. Na saksi tapi payah that ri lakée péng nyoe jih dum. Keuhek teuma tapeuék saksi. Nyan baru jeuet keu udhur jamaah jih hana payah peuék saksi musoh maju. Wa illa meunyoe mudah tapeuék saksi ureuëng, bi an kana lahu bi bainatun, dengan bahwa na baginya seorang dengannya gasien itu bainah, na ureuëng saksi dan nyoe ka bangkrut. Wa hunaka hakimun yaqbaluha, dan di sana na hakim nyang geuteurimong bainah nyan sebelum geutheun geutanyoe. Nyan Wa illa bi an kana mau. Wa illa fakal adam, dan jika hana hakim nyang terima, maka saban cit lagée hana bainah, kama buhisa, sebagaimana dibahas orang kon. Ataupun na ianya seorang daripada barang yang yuqbalu fihi da'wal i'sar biyaminih. Na ianya siman siteungoh daripada barang yang diterimongkan padanya barang akan dakwa gasien dengan sumpah jih. Na utang-utang yang tameusumpah mantong, gasien ka geukira, ka geuteurimong. Contoh lagée utang jeulamé dan utang meusipak peugadôh barang gob, peutalah barang gob. Itu maka niscaya ka jeuet illa hana jeuet keu udhur. Nah. Jadi syarat jeuet keu udhur geutanyoe ya seutôt lé utang, jiteuet lé ureuëng mutang bila han ék tapeuék saksi geutanyoe gasien. Meunyoe ék tapeuék saksi dan mudah tapeuék saksi geutanyoe gasien, contoh jih na saksi dan hakim pih geuteurimong saksi nyan. Ha, meunyoe hakim han geuteurimong saksi, sabab lagée hana saksi nyan. Ataupun utang nyan utang nyang geuteurimong deungon sumpah gasien. Dah utang nyang geuteurimong deungon sumpah lagée utang jeulamé. Jeulamé nyan hana payah peuék saksi gasien. Tameusumpah mantong tanyoe ék rabi jeulamé nyan ka geuteurimong. Ataupun utang peutalah hareuta gob. Taroh miték gob maté, payah bayeue. Ha. Nyan, han ék bayeue nyan deungon tameusumpah mantong hana péng, demi Allah hana péng, ka jeuet. Hana payah peuék saksi. Ha. Nyan meunyoe utang nyang lagée nyan, nyan han jeuet keu udhur. Sabab pakon? Sabab jeuet tameusumpah ju hakim tu. Ka idrop riba hakim. Meusumpah ju deh. Demi Allah lôn ék kubayeue lé. Ka ipeuleueh lom. Han jeuet itu sabab. Ha. Jadi syarat jeuet keu udhur jeumaah bila utang nyan kon utang nyang geuteurimong dakwa gasien deungon sumpah, dan bila utang nyang geuteurimong dakwa gasien deungon sumpah nyoe, deungon han geuteurimong dakwa gasien deungon sumpah, tapi na bainah dan hakim geuteurimong bainah, nyoe han jeuet keu udhur. Wa uqubatin taqbulul afwa ka qaudin wa haddi qadzfin wa ta'zirin lillahi ta'ala aw li adamiyyin wa yurja tarkuha walau ala bu'din walau bimalin in taghayyaba ayyaman, yakni zamanan yaskunu fihi ghadabul mustahiqi. Bi khilafi ma ulima min mustahiqihi bi qara'ini ahwalihi annahu la ya'fu anhu. Fa innama jaza taghayyubu ma'a tadhammunihi man'a haqqin yalzamuhu taslimuhu fauran, li'annahu wasilatun lil afwil mandubi ilaihi. Wa nadhiruhu jawazu ta'khiril ghasib birraddal wajiba alaihi fauran ilal isyhadi li udhrin. Nyan pun li udhrihi ya. Uha menurut apa? Ha? Li udhrihi. Iban? Ini mungkin ha lôn li udhriha saboh na. Kan indah kan? Kan benar na? Li udhrihi je. Inan? Sebab lagi balong ah. Mak, bagi tak lagi, Ban. Li udhrihi pun li udhriha mungkin. Ha, li. Ha? Li udhrihi ya. Kita faham kan? Bagi tak macam ini, Ban. Anak balik. Ilikot waria, ilikot kolom waria kan. Fauran ilal isyhadi li udhrihi ya. Bi adami tasdiqihi fi da'wa raddi. Sang li uzrihi. Li uzrihi, ya. Lalu kada ha sikit apa pun intaha. Intaha bika, intaha na alih apa tu. Nyoe puah. Ka rhom meuketik teupasi. Rhom meuketik teupasi, ya. Kan. Hanjeuet inoe, hanjeuet lé kai kunci. Kita ya hanjeuet lé perbaiki kai kunci. Dan uzur lom uqubah. Uqubah siksaan, lagèe bunoe kisah, koh jaroe, koh gaki. Tapi taqbalul afwa, nyang mantong jiteurimong peumeu'ah. Nyang mantong mungken ka kawadin, lagèe kisah kawat, kawat cok bela maté. Wa haddi qadzfin, had tudoh, wa ta'ziri lillahi ta'ala, dan takzir karena Allah Taala, ataupun takzir karena dadam. Sabab takzir nyoe ijtihad kadhi. Meunyoe ijtihad kadhi, jeuet geupeumeu'ah. Tapi meunyoe kon takzir lagèe uqubah, teuh uqubah, koh jaroe pancuri, koh jaroe, nyan la yurja tarkuha, ya, mungken tatinggai. Nyan kafarat. Koh jaroe pancuri, nyan ka teumasok hanjeuet uzur. Dia bunoe peugah. Nyoe nyang taharab geupeumeu'ah, ha? Nyang jiteurimong peumeu'ah, lagèe kawat, had tudoh, geupeumeu'ah cit, takzir karena Allah ataupun takzir karena adam, wa yurja tarkuh, dan diharapkan akan tinggalnya uqubah. Makna jih na kemungkinan geupeumeu'ah. Na kemungkinan geupeumeu'ah. Walau ala bu'din, walaupun di ateueh treb keudeh. Tasé-sé aju ilatan. Beutôi ka tuwoe, ha, cok lé kisah. Ka beungèh lé. Ha, jinoe teungoh brat that beungèh keuh. Walau bimalin, walaupun tinggai nyan di ateueh harta treb. Makna jih, cok diet. Peumeu'ah dari kisah kepada diet. Ha, ka bagi harta cit treb. Ha, nyan jeuet peusé-sé cit. In taghayyaba ayyaman, jika ghaib jih beberapa hari. Nyan beberapa hari hanjeuet keu said. Sabab ka walau ala bu'din. Ka kheun walau ala bu'din. Ya. Meunyoe taplueng treb padit-padit uroe, nyoe ka geupeumeu'ah singoh. Yakni, padit uroe nyan zamanan yaskunu fihi ghadabul mustahiqi. Zaman yang tetaplah padanya zaman oleh marah si mustahik kisas. Jadi, na uqubah bak tanyoe nyang taharab geupeumeu'ah dan gohlom geupeuputuskan, nyoe di geutanyoe hana wajéb tahadir, jeuet tapeusai-peusai droe tilée. Kadang-kadang puléh beungèh, treuk ka geucok diet, hana jadi geucok, ha, ka hana jadi geucok kisah, treuk ka geucok diet. Ha, nyan jeuet geukira nyan udhur jamaah. Bri nyang ka geuizinkan peusai, jeuet peusai, jeuet pun udhur jamaah. Bikhilafi nahwil haddi zina, idza balaghal imamah. Deungon menyalahi had zina apabila ka sampai akan imam, makna jih ka troh bak pengadilan. Had zina maka lheueh jiputôh huköm lé pengadilan, nyan hana jalan harab untuk peumeu'ah lé. Nyan jimeusom. Wa illa kana taghayyubuhu 'anisy syuhud udhran hatta la yarfa'uhu 'ala ma dzakarahu syarihun. Dan jika hana lom troh bak imam, nalah taghayyubnya seorang daripada saksi, meusom bak saksi si. Ha, karena udhur. Ha, hatta la yarfa'uhu, sehingga han lapor lé si saksi akannya seorang di ateueh barang nyang geusebut akannya oleh syarih. Meunyoe apabila hana lom troh bak imam, nyoe jak meusom geukira udhur cit. Sabab pakon? Sabab ngon tajak meusom nyan, hana jirumpok geutanyoe lé saksi, ya ka hana lapor lé bak imam. Ya, watèe ka hana lapor bak imam, ya ka seulamat tanyoe lé padum uroe teuk. Sabab pakon? Jeuet meusom, jeuet meusom nan. Tapi meunyoe ka lheueh troh bak imam, nyan ka wajéb teurimong. Nyan meunan meunurot barang nyang geusebut lé syarih. Wa bi khilafi ma ulima min mustahiqihi bi qara'ini ahwalihi annahu la ya'fu anhu lom. Dan dengan menyalahi uqubah yang diyakinkan daripada mustahiknya dengan karenah-karenah keadaannya mustahik, bahwa sungguhnya mustahik hana jai peumeu'ah. Nyoe salah tu. Nyoe salah dah hana peumeu'ah. Dan kiamat dunia pih hana peumeu'ah. Nyan jiplueng lé cit. Jadi nyang jeuet plueng nyang taharap ipeumeu'ah. Ma zakaru syarihun, meunyoe kheun dalam Tuhfah Syarihun nyan hana meukait. Ha, tapi meunyoe kheun Asy-Syarih, nyan Jalaluddin Al-Mahalli. Meunyoe Syarihun, nyan hana meukait, makna jih sidroe pensyarih, yaitu pensyarih Minhaj cit nyang biasa. Pensyarih Minhaj. Tetapi jih cit pensyarih laén. Ini pensyarih tingkatan syarih tu. Ha, termasuk na Jalaluddin Al-Mahalli kan, Zakaria Al-Ansari, ya ureueng nyan mandum pensyarih. Ubaidi. Nyan Syarihun sidroe tukang syarah ayue kheun. Lé sidroe pensyarih. Ha, sinoe hana geujeulaih soe pensyarih nyan. Bapak na geujeulaih. Tapi nyang ka geupeugah kali ureueng peuriksa, Syarihun keu lé Ibnu Hajar, nyan hana jeulaih, hana teuntèe. Termasuk na Syarihun nyan watèe kalon ibarat kon pensyarah Minhaj pun, tapi kebanyakan pensyarah Minhaj, tapi na Syarihun nyang kon pensyarah Minhaj. Jadi hana jeuet kait. Tapi meunyoe kheun Asy-Syarih lé Ibnu Hajar, nyoe adalah Jalaluddin Al-Mahalli. Di ateueh barang geusebut keu nyan barang oleh sidroe pensyarah kitab. Ha. Nyang baru tarumpok soe nyang sebut nyan tu, taseutôt bina kitab. Wa innama jaza taghayyur ma tadammunihi ma'na haqqin yalzamuhu taslimuhu fauran, li'annahu wasilatun lil afwil mandub ilaihi. Dan bahasanya bolehlah oleh jak peusiblah droe beserta tadammunihi ma'na haqqin, beserta ikandong lé peusiblah droe akan menghalangi hak yang lazim akannya seorang oleh serahnya hak secara cepat. Karena itu, karena bahwa sungguhnya jak peugadôh droe nyan itu jalan bagi geupeumeu'ah, ya huköm meu'ah sunat. Seuharôh jih meunyoe ka seubot hak gob kan payah bagah-bagah ju taseurahkan droe. Keupeue tamusom? Pakon jih jak nyan, alasan jih jak musom, nyang taharapkan peumeu'ah, lantaran peumeu'ah sunat, maka jak musom wasilah untuk peumeu'ah. Jadi wasilah untuk sunat tu, sunat. Sikureueng-kureueng jih sunat. Wasilah untuk sunat, sunat. Jadi, nah, maka diizinkan. Wa nadhiruhu jawazu ta'khiril ghasib ar-raddal wajibi alaihi, wajiba alaihi fauran ilal isyhad li udhrin. Ha, li udhrihi. Bi adami tasdiqihi fi da'war rad. Bandingan jih, jeuet jipeuteulat lé ureueng nyang rampas akan keumbali barang nyang wajéb di ateueh nyang rampas seucara faur, ho di jipeutakhé hingga untuk jipeuék taksi, karena udhur jih geupeumeu'ah jih deungon hana geupeubeunar jih bak dakwa rad. Meunyoe ureueng, nyoe ureueng rampas barang geutanyoe dan ka lheueh pulang. Ka lheueh rampas geutanyoe, jak keudè sigoe, jak keudè, puwoe pulang ju. Jak rumoh tanyoe, rampas ju Honda. Ha, jak keudè, trok keudè, ipulang. Hana saksi watèe pulang. Hana saksi watèe pulang. Tanyoe jih tatuntut jih. Nyan rampas Honda lôn bunoe. Ka lheueh kupulang, nyan hana teurimong. Nyoe hana saksi. Ka lheueh kupulang hana teurimong. Watèe hana geuteurimong, payah pulang, watèe nyan ju Honda gob. Kan pulang na teurat. Tapi jak musom ilèe hai pulang. Jak preh na saksi untuk atra nyan ka lheueh pulang. Ha. Jadi sama dengan ureueng rampas atra gob nyang ka lheueh pulang, hana saksi watèe pulang, nyoe payah pulang sigoe treuk. Dan wajéb secara cepat pulang atra gob sigoe treuk. Wajéb hana saksi. Ha. Teuma watèe ka wajéb ipulang secara cepat, ijih geupeumeu'ah. Jeuet jimusom untuk imita saksi nyang bahwa barang nyan ka lheueh pulang. Atau ureueng rampas, na ipulang-pulang barang gob. Rampas, rampas cok mamak siat. Rampas jih kira. Taduek bangku gob rampas nyan. Daya ju bak rumoh gob, taduek ju bangku. Nanti ka tadan idin. Nanti ka tadan idin. Ha. Maka tajak arah lampôh gob, rampas idin. Na lampôh. Hana geupeugah. Tapeugah ju jurông tengok lampôh nyan. Hana idin. Nyan rampas nyan. Rampas hana meucéh ureueng khom. Nyan kira rampas, yaitu tatunaikan hak gob dengan tanpa izin, nyan ghasab kheun. Kiban? Pane jih adat-adat alat turun gob. Adat nyang menentang ngon syariat, nyan jeuet. Adat ka gampông jak, tapi gobnyan hana reda keu, tetap rampas. Oh, nyan dan idin. Meunyoe nyan ureueng ka taturi. Nyan ureueng, nyan dan idin kheun. Nyan hana kheun rampai. Nyan kon kheun rampai, ka dan idin. Mangke dan idin cok silop gob. Biasa beungèh. Mangke nak teubiet hana meuho silop beungèh. Dia kata, "Ya, aku deh," kata. Kan dah cuba minta dan idin, nyan dan idin, nyan. Nyang hana jeuet keu haleue, hareuem jeuet mantong. Mantong kira kasab. Ha, jadi tadan idin beubiet-biet idin. Ha, lagèe han meuganggu lampôh ataupun hana seumula. Ha. Man meunyoe keuneuk seumula ngon tajak bak tanoh jih nyan, padat tanoh, han sapeue timoh lé, kan sakét até gob. Kan ka meuadat ureueng jak-jak keunan rhot, kan nyan. Meunyoe tadong di ateueh dan idin, ka jeuet. Wallahu a'lam bishawab. Saya kata benar, ya. Yuk, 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 jalan. Tapi mana? Di hotel. Hotel tu mana wujud? Ureueng awam ngon ureueng alim. Meukeusud ureueng awam, ureueng nyang èlmèe gobnyan teubatas bak peureulèe-peureulèe mantong. Meunyoe peurincian jih hana lom geuteupeue. Hana geuteupeue gobnyan. Mangat jeuet keu ureueng awam. Mangat jeuet keu ureueng awam bak huköm khafi bah. Nyoe haram huköm khafi hana berlaku. Kan? Halo? Beneran? Nah. Ya, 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 ya. Duduk dalam tu. Mangat jeuet keu ureueng awam daripada ureueng malem. Tapi ureueng awam pih belum kejadian, dan kejadian kali ubah ureueng malem, mana ureueng nyan awam lé. Ban ka kejadian ateueh droe geuh, ka geupeugah lé ureueng malem dudoe, nyan hana lé awam. Ah, biar walau geuteupeue. Sabab na huköm nyang bila hana geuteupeue huköm nyan dosa, lagèe huköm hana geuteupeue seumayang. Nyan hana seumayang dosa kan? Sabab ka daruri. Ada ureueng awam, ha, hanjeuet puasa, hanjeuet seumayang, ha. Tapi untuk bak perincian-perincian jih, ha, bak nyang halôh-halôh jih, bak syarat puasa nyan, halôh-halôh jih syarat seumayang nyan. Nyan keu ureueng awam geupeumeu'ah. Pajan masa meu'ah tu lom geuteupeue. Watèe ka geuteupeue, ka malèe ureueng nyan tang nyan. Jadi ureueng awam bak saboh-saboh masalah, nyan masalah jih lagèe rukon seumayang nyang 13. Nyan rukon seumayang nyang 13, bila hana geupeubuet lé ureueng awam, hana geupeubuet lé ureueng awam, nyan dosa. Nyan membatalkan seumayang nyang ka lahé. Trok bak geureuhem. Trok bak geureuhem lam seumayang. Nyan ada ureueng awam pun bateue seumayang. Sabab nyan ka huköm khafi nyan. Wajéb meurunoe sabab. Wajéb meurunoe masalah seumayang dan bateue-bateue seumayang. Lagèe bab zihar. Nyang geupeugah lé bab huköm khafi lom lagèe bab zihar. Nyan bab zihar masôk khafi di ateueh ureueng awam. Na geuteupeue. Bila geukheun nyan, nyan keu ureueng nyang geumeu'ah. Ha, tapi meunyoe ka geuteupeue, han meu'ah lé jih. Hana lé awam. Nyan hana beumeu'ah keu ureueng awam nyan. Hana, hana. Syarat-syarat seumayang nyan, syarat-syarat puasa nyan hana beumeu'ah. Nyang halôh-halôh. Hana, hana meurunoe. Nyang wajéb meurunoe, nyang wajéb meurunoe ain, wajéb fardhu ain nyan hana kira awam. Meunyoe bak contoh zakeuet, pih meunoe peugah? Zakeuet peue rakyat zakeuet? Ha? Hana buet bak takluk bain. Nah, hana bri perincian terkeunan. Nah, hana bri perincian terkeunan, nyan hana dosa keuh. Ha. Tapi meunyoe ka lheueh geupeugah sigoe nyang han jeuet cok, geucok silop nyan ka desya keuh. Jadi, kalau tahu lagu kan, yang ulama tahu per biji padi, per daripada per biji padi. Jadi, tiga sebelum menaikkan lagu kan, Cuma tapeugah, tapeusiblah ilée keu zakeuet. Walaupun gohlom tajok keudeh, tapi ka lheueh tapeusukat ilée tapeumeukleh keu zakeuet, nyoe keu zakeuet. Kata, kata ilée tapeusiblah, tapeusiblah keu zakeuet, jeuet lé, ka jeuet milék geutanyoe. Ka lheueh peusiblah. Nyoe gohlom tapeusiblah. Ham jeuet tajok, adak hana tajok lom, masa ka lheueh tapeusiblah ka jeuet. Nyang kurma. Nyoe padé hana, Pak? Nyoe ka jeuet lagèe ureueng awam. Beutôi. Ureueng awam tu ubak jeuet, ka jeuet lagèe ureueng awam. Nas kitab nyang saleh baca Quran bak kuburan. Baca Quran. Mana kayak di kok dari cuma dua, tentang baca Quran bak kuburan. Saleh atau iban atau mafhum. Dalil sareh. Ngon hadis Imam Ahmad bin Hanbal. Hana lôn tumpok lé, hana lôn tumpok lé, tumpok lé lom. Ha, tumpok lé beureukat na. Jadi cerita Ahmad bin Hanbal geupeunah geutam sidroe ureueng. Nyoe cerita nan hana meusoe lé. Hana meuhafai lé nan, ha. Jadi na cerita tu. Su perincian jih jeuet jeulaih. Geulewat bak sidroe ureueng buta teungoh geubacut keurupuk geubeuet bak kubu. Kemudian, berarti kalau inoe kada mumpok lé, bah. Nanti tetek apa? Dalam kitab Syafi'i cit, na nas, "Wa ahabbu law quri'a indal qabri wa du'iya lil maiti, wa laisa fi dzalika du'aun wa katun." Nyan na kitab um. Ulôn cinta sekiranya ureueng baca di binéh kubu, ureueng baca Quran di binéh kubu, maksudnya, dan ureueng meudoa bagi mayit. Dan bukanlah bagi yang demikian itu doa yang ditentukan waktu. Hana termasuk doa muakkad. Doa nyang tajak tabaca ju. Hana meusti watèe nyang tertentu. Nyan na Syafi'i. Meunyoe Ahmad bin Hanbal, teuingat lôn keu bunoe, meunan lantaran na ureueng hana tutoe lé. Banyak geujak geutam ureueng beuet Quran, peue ka pakri dah. Ha, ureueng beuet Quran, tapi ureueng nyan ureueng buta. Peue ka pakri dah ka beuet Quran bak kubu. Han geubi. Kemudian geukheun teulengon, watèe geulewat ureueng nyan geukheun teulengon, pakriban pandangan droen teuntang Teungku Pulan bin Teungku Pulen. Nyan na sanad inan. Nyang tutoe nan ureueng perawi sanad. Oh, nyan ureueng saleh, thabit, jujur, dan, peue takheun, jeuet tateurimong riwayat gobnyan. Jeuet tateurimong riwayat gobnyan. Tapi bak gobnyan lôn deungoe nyang bahwa Saidina ketua lé sidroe sahabat geuwasiet geuyue baca droe geuh, geuyue baca Yasin. Geuyue baca surat Yasin, geuyue baca surat Fatihah, watée meuninggai bak kubu. Digeudang Ahmad bin Hambal geukheun, "Boh jak riwang bak ureuëng buta bunoe, yue baca lom ureuëng nyan bak kubu." Nah. Bah hana meurupa sanad lom rupanya, watée ka geuceurita lé ngon geuna sanad dari sahabat, geuyue riwang bak ureuëng buta. Dan dipeugah lé gob lom, dipeugah lé ureuëng nyang ceurita lom, na padum uroe lheueh nyan ka kalon Ahmad bin Hambal geuikot imum ureuëng buta bunoe bak seumayang. Berarti geujadikan sebagai gurée. Jadi maksud tentang baca kubu Quran na nas kitab. Keunan ayat nyang hana teupat. Bukan na ayat tu, "Walaisa bidzalika du'aun muakkatun." Jadi kon doa nyang ka tertentu, kon ibadat nyang ka tertentu. Nyan hana nas. Berarti tamong lam ibadat umum. Beuna nas yue baca bak kubu hana, meunyoe beuna nas yue baca bak kubu nyan ka muakkad. Meunyoe ka na nas sareh nyang bahwa sunat tabaca Quran bak kubu watée lheueh tanom, berarti ka baca Quran nyan baca sunat muakkatun nyan. Nyoe watée peugah kon sunat muakkatun lé Syafi'i, berarti tamong lam sunat mutlakon. Jadi meunyoe apabila sunat baca Quran, sunat di rumoh, sunat bak teumpat usaha, asai hana manak, dumpat sunat. Nyang hanjeuet lam kakuek. Ataupun lam tempat-tempat kuto. Si lam moto baca Quran, kira watée tajak, tabaca Quran dalam moto. Daripada jih, ataupun taék pesawat, tabaca Quran lam pesawat. Hana sapeue-peue, saban cit, baca Quran bak kubu, hana sapeue-peue pih. Keupeue neubaca pesawat, inoe momen supaya mangat teunang até, watée keuduek lam pesawat. Tabaca, taduek pesawat. Nah, jeuet keu beda. Maknanya tabaca bak kubu, keupeue dia baca bak kubu? Sabab geupeugah, papa tabaca Quran rahmat, mana rahmat bacut keu dalam kubu. Hana masalah. Man Nabi han tau pakat ureuëng, oh, ya duek seumayang, ya duek seumayang. Nabi kan nyang geupakat muprang. Hana ureuëng po nyang pakat-pakat retak-retak nyang buet. Meunyoe kirém Nabi Muhammad tu ya baca doa bak ureuëng bak jenazah, bak seumayang. Geuutus Nabi Muhammad jak doa keu ureuëng meuninggai, ya. Ya, nyang geuutus Nabi Muhammad deh, peutama Islam ureuëng kafé tu. Nah, maka Nabi hana geulupa apa keadaan nyan. Mai tanyoe ka hana geuutus nyan lé. Tapakat tu bak amalan nyang gét nyang geuyue lé Nabi. Maka tajak bak rumoh ureuëng meuninggai tameudoa bak Nabi. Eh, Nabi hana geupakat, keunan gadôh gapa kai muprang Nabi. Nyoe nyan geuutus Nabi geupakat meudoa bak ureuëng seumayang, Nabi kan di imum pangkat. Iko bangai tanyoe. Nyan na geutam lé Nabi baca Quran, na geuyue meudoa keu manyét lé Nabi, na geuyue meudoa. Saban tameudoa i rumoh droe teuh pih jeuet, tameudoa i rumoh na manyét pih jeuet, tameudoa i meuseujid pih jeuet, tameudoa i meudrasah pih jeuet. Teuma untuk tapeuseunang keuluwarga. Nyan keu takziah sebenarnya peuseunang keuluwarga untuk ditup, dihibur até keuluwarga. Tajak meudoa ramé-ramé u rumoh nyan. Mai Nabi hana peue-peue aja. Hai Nabi, kirém Nabi nyoe lé Allah kan ya baca samadiyah rumoh ureuëng maté. Nabi kirém ya muprang ya ba ureuëng Islam ni that buet Nabi mantong meunyoe trok bak samadiyah bak mimpi Nabi. Ye pat tugaih nyang paleng rayeuk. Keupeue hana pikiran? Hana pikiran ureuëng, ka hireuen kan? Kan? Nyan tapi kalau lôn peugah, hareuem jak musafir ureuëng inong hana muhram. Nakal zakeuet. Jeuet kasar seumayang bila teurencana beurangkat trok dua marhalah. Óh lheueh nyan nakal zakeuet, nakal keureubeuen, nakal keureubeuen. Ta'adud Jumat saboh teuk. Nyan tepat. Berarti sor gampông. Meunyoe gampông hana sor, munfasilah. Munfasil adatan. Lagée blang. Sungai nyang jeuet keu munfasil. Hana cit sungai nyang lagée krueng nyong blah deh nyan, teuntang mantong hubungan saban. Ureuëng blah nong blah deh mantong hubungan hana meupisah. Nyoe sungai nyang keu jeuet keu peupisahan. Boh rayeuk, boh ubeuet treuk. Kadang sungai ubeuet, tetapi jeuet meupisah cit. Blah deh hana rumoh padit boh, blah noe hana rumoh padit boh keu uteuen. Ureuëng blah noe krueng ngon ureuëng blah deh krueng hana hubungan. Ha. Hana hubungan harian. Ha, si hubungan watèe jak bak ureueng meuninggai sigoe jak rangkong krueng, nyan ka hubungan biet-biet. Nyoe hubungan harian. Nyan nyang ka munfasil lagèe nyan. Nyang bak kitab, nyan 'oh nan ka jeuet jak bak, ka jeuet peudong Jumat laén. Nyan 'oh nan ka kira hareuem musafir ka tateubiet nyan bagi ureueng inong. Nyan u luwa nyan ka kira nakal zakeuet, u luwa nyan ka kira nakal kurban. Oh, ha, nah, iya. Kadang dusun, kadang na. Ha, bèk lé kabupaten, nyoe dusun lôn peugah. Nyan di glé-glé nyan, ureueng kelapa sawit, ureueng pu karet, nyan saboh tamong rumoh geuh. Saboh rumoh keu deungon 50 boh rumoh nyan saboh tamong. Nyan keubon karet nyan mandum. Ideh saboh tamong treuk. Nyoe tamong rumoh nyoe ngon tamong rumoh jéh na meulimong boh tamong. Saboh dusun, saboh kepala, saboh keuchik, saboh gampông, saboh meulasah ureueng nyan. Ha. Nyoe saboh tamong nyoe jeuet peugah meuseujid keudroe ka nyan. Ureueng jéh jeuet peugah meuseujid keudroe keuh. Dan geulewat keudeh u dusun jéh, ka hareuem musafir ureueng inong. Dan asai ka geuteubiet lam tamong rumoh nyan, ka troh lam bak pu, lam bak geutah ngon lam bak sawét, ka jeuet kasar seumayang. Padahai nyan mantong lam gampông nyan. Mantong saboh gam. Maka nyang geupeugah lam kitab, qaryah, gampông, balad, mukim ataupun pu, penduduk, mukim penduduk, Mesir, kota. Nyoe makna jih tamong rumoh. Kon administrasi, kon administrasi pemerintahan, tapi tamong rumoh. Administrasi pemerintahan na kalon. Tapal batas. Memang punya batas dan ukuran kitab dan punya Sor, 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 kon tapal lah. Pageue keu peumisah keu. Peumisah keu. Beuna misah hubungan antara ureueng gampông nyoe ngon ureueng gampông jéh. Hana peumisah. Tapal peumisah, nyang tapal batas nyan na kheun peumisah. Sabab tapal batas ka sikrek inoe. Kecuali bila geupeugah ureueng nyang geupeugah pu, geupeugah beusikulileng tu. Nyan ka bisa treuk. Ureueng jéh hanjeuet hubungan keunoe, ureueng keunoe, ureueng nyoe hanjeuet hubungan keudeh. Ataupun geupeugah brok, teumpat boh broh ju sikulileng nyan keuh. Beumuhait cit. Cuma tentang hadis nyoe yang ayyu imra'atin kharaja fi zawjiha wa zayyanat. Nyang teubiet ureueng inong dari rumoh lakoe, zayyanat, wa zaujun radin 'alaiha. Nyan zayyan, nyan zayyan tu. Na ukuran zayyan, zayyan. Kok dia baru, mana zayyan tu, kan? Bagi bak maksud jih. Ureueng inong teubiet daripada rumoh lakoe, wa zayyanat. Wa zaujun radin 'alaiha. Lakoe rela ada tu pada ureueng inong. Buniyat kullu qadamin baitun finnar li zawjiha. Nyan dayus keuh nah. Ha. Jadi ureueng inong yak di reda yak tih droe keu lakoe gob. Makna jih deungon jipakèk nyan galak gob. Timbul syahwat gob keu peurumoh jih. Nyan dayus keuh. Oh, nyang batas-batas pu lam pakai baca baru. Pu nyang pakai nak pakai meu-meu pu. Ha. Asal ka galak gob. Man dipakai pakaian, ureueng inong laén pih dinan, ureueng inong laén pih dinan, ureueng inong laén pih dinan. Kan galak lantaran pakaian, kan na jumuh treuk galak-galak. Na galak jumuh hi got cantik jumuh, ha. Jumuh. Jumuh. Na cantik hi galak-galak. Nyan kan salah geutanyoe. Kan kehiasan. Nyang kehiasan, nyang keu ureueng tari deukeue. Meunyoe basa Aceh tari, ipeutari droe jak u luwa. Kan tari asli peutari, tari ngon peutari kan asli. Nyoe ka jiboh. Seumeuradoi jumuh krot. Man ka iboh lip, ka iboh peue kheun? Make up. Ka iboh make up kalon. Ha, ka watèe lam pandangan gob ka licén kulét jih. Tanyoe ka tateupeue hana licén, biasa tataba, biasa taraba. Igob ka hana raba, ka licén. Ka galak gob. Nyan nyang masalah jih, bila taizinkan ureueng inong untuk terjadi syahwah gob, nyan keuh ka teurimong lam dayus. Ha, na masalah. Itu bajèe. Cuma jak peuleumah bak gob. Nyang keu lakoe meunyoe galak ai peuleumah bak gob, nyan geutanyoe-tanyoe sama beupeumoh deh. Nyang dayeuh bak lakoe. Dalam arti geutanyoe bèk tabiarkan, bèk tabiarkan, bèk tabiarkan ureueng inong geutanyoe jadi fitnah bagi ureueng laén. Nyan nyang geuyue. Makna dayus membiarkan peurumoh geutanyoe jadi fitnah bagi ureueng agam laén. Nyan keputusan. Meunyoe tabiarkan ureueng inong geutanyoe jeuet keu fitnah bagi ureueng agam laén, nyan dayus. Jadi ukuran bak adat gampông. Nyoe gampông ataupun meunurot hi peurumoh teuh. Nan nyoe dinan hi peurumoh dak 100 manyang pakai mu sampai siana galak. Anjing fitnah keu ulèe. Jadi dia tergantung bak pribadi. Jadi kamek jih meudeh. Ha. Jadi meunyoe ureueng inong tanyoe peurumoh tari-tari, ha, dia pakai cadar lah. Bèk mempengaruh gob untuk hijab. Kasih nyoe bak na apa? Na walimah, walimatul urus. Malam. Maka lé mesti pertanyaan terakhir kali. Karena niat zikir bak tingkat, kiban niat zikir nyan kiban. Kalau niat zikir bak baca Quran. Niat zikir nyan kiban, kiban niat zikir nyan. Nyan kali lôn peugah tadi, makna zikir adalah ucapan yang disunatkan dalam sembahyang. Nyan makna zikir. Zikir salah ke? Zikir salah. Ha, zikir salah yaitu bacaan yang disunatkan dalam sembahyang. Nyan makna zikir salat. Itanyoe watèe intiqal disunatkan takbir. Takbir itu zikir salat. Disunatkan sami Allahu liman dari i'tidal, dari rukuk ke i'tidal disunatkan baca sami Allah. Nyan sami Allah adalah zikir. Jadi bila tabaca sami Allah nyan taniet sebagai zikir yang disunatkan dalam sembahyang. Begitu sami Allahu liman hamidah adalah sunat intiqal dari rukuk. Nah, terserah até nyan sunat intiqal dari rukuk, nyan keu makna niet zikir. Keu makna saja kamu zikir, hana. Nawaitu zikrah, hana payah. Jadi terserah até kata nyan bacaan tu, bacaan sunat. Jadi na tanyan mandum bagi ureueng sembahyang yang dalam sembahyang nyan na kontrol. Peue makna na kontrol sembahyang? Geuteupeue peue nyang geubaca, geuteupeue peue nyang geupeubuet. Kan ureueng sembahyang lagèe pilot pesawat. Kai peuleueh keu pilot otomatis, ha? Di pupa ka timang, na ipasang otomatis, ipupa keudroe, pesawat, ijak peugah haba keudeh, hana iteupeue peue ipeugah pesawat, apa keudeh. Meunan sembahyang, baca aju, baca aju, rukuk, rukuk. Hana iteupeue peue nyang ka teupeue nyan keudroe, ulèe keudroe, ulèe keudroe. Ulèe keudeh deungon teuceumeuleue, keudeh deungon piléh boh sawét, keudeh. Ulèe. Nyan ureueng nyan hana ini, hana ini keu zikir watèe baca. Nyan jidai imum ureueng nyan. Bateue seumayang. Sabab watèe geuteukeubit, Allahu Akbar, pih geuitlak. Sami Allahu liman hamidah, pih geuitlak. Mana teuingat keunan baca? Ha. Jadi, tadong imum geutanyoe taingat peue nyang taseumayang, nyan ka na niet keu zikir. Masalah na niet keu peuingat gob likot watèe tateupeue rayeuk, hana masalah lé, asai ka na niet zikir. Kon keu tilawah lafai, kon untuk lafai bacaan tilawat. Kon lafai keu bacaan tilawat. Meunyoe tabaca lafai tilawat sebagai talatih makhraj tilawat, nyan baca keu tilawat. Talatih pu lafai tilawat, makhraj jih, pu juzuk-juzuk, tajwid-tajwid bacaan Quran. Ha, tabaca Quran. Ha, nyan niet keu tilawat. Maka ureueng peugah, ureueng peurunoe aneuk miet baca Quran, nyan bèk geupeugah niet keu zikir. Sabab niet gobnyan kon keu zikir, niet keu baca Quran, niet peurunoe Quran. Geuh niet ureueng pu, ureueng musabaqah. Nyan geuniet musabaqah untuk baca Quran, geupeuroh tilawah nyan. Geupeuroh pakriban geuh niet keu zikir. Nyoe geutanyoe si sareng tameuzikir sabe. Ka meuhé teuh. Ka meuhé meunyoe ureueng inong. Ataupun ka meujunub tanyoe ureueng agam. Ha, asai malam tameuzikir keudroe teuh. Ha. Ini tabaca surat Fatihah. Ha? Tabaca surat Yasin keu zikir. Nyang meukeusud keu ibadah. Keu ibadah. Ha, zikir makna jih keu ibadat. Lafai untuk ibadat. Kon lafai untuk tabaca lagèe tilawah bunoe. Nyang keujeuet geutanyoe pidato, watèe tabaca ayat keu dalil huköm. Nyan ayat taniet nyan. Tameukeusud keu ayat. Hana taniet keu zikir. Roh ni keu zikir. Memang taniet keu ayat. Jadi na timoh lam até. Meunyoe keu zikir keu ibadah mantong, bukan bacaan Quran. Nyan mana saboh Quran taniet keu zikir jeuet kan? Mana saboh Quran taniet keu zikir hana peue. Geutanyoe di, asai tabeudôh poh 3, tabaca Quran sampai keu zikir geutanyoe, ibadah. Ibadah makna jih keu wirid tu. Tawirid ju ngon Quran. Saboh Quran baca. Ha, kebetulan malam nyan meujunub, tawirid ju Quran apa? Ini kata keu tilawah, bukan baca ayat Allah. Tapi baca nyan sebagai ibadah. Ha, sebagai zikir biasa. Nyang keujeuet hana batas. Ni keu zikir hana ba. Tapi bèk tapeungeut. Bèk takasat keudeh, taniet keu zikir lagèe bunoe. Takasat, taniet musabaqah tilawah. Taniet keu zikir. Nyan nak nyang mu'aradah, mu'aradah mantong. Santriwati yang murajaah hafalan Al-Quran. Hafalan jeuet. Untuk pelara hafalan na peugah kan? Na kitab lil hifdziyan untuk pelara. Untuk hafalan bèk gadôh, bèk gadôh hafalan. Tanya, zikir hafalan, untuk jaga hafalan. Nyan kon untuk tilawah, kon baca tilawah untuk hafalan, bèk gadôh. Nah, teuingat lôn nanah lil hifdzi lom, lil zikri, hifdzi. Kiban? Murajaah termasuk untuk pelara, makna jih bèk gadôh hafalan, bèk gadôh ingatan. Han terhafal tu, han baca-baca keu han terhafal lé. Oh, Quran kali tu. Tu tajaga hafalan, bèk gadôh hafalan tanyoe. Bu murajaah, hafai keulai, termasuk kan. Na padum-padum boh nyang peumah, ni keu zikir, ni keu hafalan, ni keu peue lom. Ni keu mengajar nyan hana sang. Jeulaih nyang ureueng musabaqah, ureueng musabaqah kiban ngon ni keu zikir meuhi. Sigi musabaqah Quran. He. Sigi musabaqah zikir, sigi zikir. Na laén lom, ka jeuet, ka jeuet, ya, sahabat. Hana laén lom. Ka habéh dah? Buleuen 10 tanggal padum? Nyoe buleuen 9, ha? Ya, buleuen 9. Pun na 4 tanggal, buleuen 10 na khauri. Tanggal 2. Ya, aku tanya maju, insya Allah. Itu tanggal 2.